Arkoi niphai 21 arni Borchand Kurnapathu aklam along Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi ingdeng 28 pangcheng pontanglo. Adap apor kangsam ahut Karbi Lammet Amei pangjarpon labangke Karbi Lammet Amei meiphu Suren Kramsa lapen EM Ronsing Tisso atum arideng pensi Karbi Lammet Amei pangjarpon. Laso aphi alohi aman pen kachetongdun Executive Minister Sum Ronghang, Karbi Recho lapen ari sangho lapen pen Padma Shri Rongbong Terang atum chetongdunsi lo athui pak 20. Yo, ne longri chirong parisi. Yo, netum la Karbi do. Yo, dak Singbon aklang, Singbon aklang, Jonathan along, clear lo, ni lamer, lamer. Yo, tira pada ni, bongsang adong bongkrok, bong ni, adong ke, men parno, mun parno, men tara, mun tara, suri puna, yo, dak men taram ri puna, mun taram ri puna, suri kali, baru kali, ari kali, ari kali, chakra kali, ketek bang kali. Yo, netum ta la, netum so Karbi aso, so Karbak aso, ne kai isi, ne jeng isi, ne isi ke. Yo, netum ta, ne lam dokok, ne ki dokok lasi, lam ne dokok, lam jang dokok lasi, netum ta lam ne, lam ne, lam ne. Karbi akhei sitame Karbi akhei barim binong lun tomo lapen jutang jubat ingchulim lason thakthaksi Karbi Lammet Amei atum aphan alanglitum keklem pon vangbomlo, lason thakthaksi pini sitame ladak Borjan sitame Karbi Lammet ningkan sek ameipi pado ponbomlo, non la nidung along alangli aphan alangli Lammet Ameiphu do, alangliphan le ladak lamthe si arju pon sinang. Nangli pini la Lammet pini ladak, so Lammet non dobom bom laso aphan nangli pilo pu ke? Lammet Amei alam jongsi chethanji pute penang dingji hedi. Sitame la penang an thek pen isi hini chethan ponnang. Lammet Amei pereng et nang pen Lammet Amei ansi pangtang nang pu lahai abangke ining kematha ke kaiketa do. Sitame halabangso ahut neliphan Sertalin karcho abang avedet lang. Lasi neli kechengsi Sertalin archo ponlo, Joysing Doloi Auditorium Hall alongsi archo ponlo. Laso pen vangbom vangbomsi non abangke vangbom lapusonlo. Hanjanglangso ta isi amei pido ponlo. Laso pen ako Jirikindeng ta amei pido ponlo. Laso angthaksi ako non hot sitame ladak Longnitha havar along. Laso along ke abangke Borjan pulo, sa Langbeng Tipi. Langbeng Tipi bangso kapathu aklam alongsi pini arni abangke ilitum lama angthur ponlonglo, pini abang kechengsi angdenglo. Lasi isi hini neli halabangso ahut ta isi rat aphan thekthedet un-edet pusitame kachechak pon do, laso kachechak abangke neli pathepikji pu ke un-e sitame neli sonni, neli ning kamatha do. Sonni kamatha do abangke lapulo, isi abangke Lammet Amei ningkan phokep chok-etlo sitame longle chet ta ave. Apot Lammet Amei amen pen longle chet bak palong pithekji bon. Lalo, laso pen adun ruha abangke Lammet Amei nohok ta leledet nangnaksi ketheklong. Lasi labangso pale pon thekji ma lahok. Asap akangtui angdeng an pale dun thekji mene pu laso abang lapuson nivet neli commitment mate neli kematha alam abangke. Lasi laso angbong pen abangke neli ketheklong. Longle abang nelitum bor-ilo, Durulongso along ta nelitum allotment longloklo, chiri isi alongle, laso pen ke Taralangso along sitame ladak nelitum aphan chiri phli alongle nangpilo. Abe laso pen aphi ako non tame Lumding Road along irrigation alongle, halabangso alongle ta nelitum aphansi nangpipo pu laso alamchak do. Lapen bangso alamchak ateng masi non EM alongsi bangso alo dolo. La EM sir jongsi non sui pilo pulo tangte ilitum dak ta longle ta kelonglo. Lalo non amat. Laso pen abangke isi abangke angsong asap bak pale thekji bon pu matha dam ateng pen keklembom pen vangbom, klembom pen vangbom pen penang agen ili ningkan phli kechoklo. Laso angbong pen abangke ilitum 2017 aningkan Gunotsav. Lata elementary angdeng an abangke Karbi MIL dengponlo. Laso pen ako non 2010 TET along ta Karbi MIL elementary angdeng an dengponlo. Anke laso pen aphi D.El.Ed ta 2018 aningkansi Karbi MIL dengponlo. Lata elementary angdeng an. Laso lo lasi non ta D.El.Ed degree penang an riso ejang atum degree en-etlo. Lalo, lason thomlo. Laso pen ako non ningcherong alam ke lapulo, non class 9 pen mate sirkep pen kep. Lata non 21 pen porhipon longpo, 22 class 10 an kep angdeng an porhi longpo, 23 mate 23 aningkan abangke matric angdeng ta tokpon longpo. La-an helo non amat ke mane ningcherong meme pusonsi mathadamlo, lasi lapusi klemponbom dambom pensi non abangke vangbomlo, la-an helo bon non. Si la-an arjusulang, pini ladak laso achetai mate laso pathu aklam along pini Lammet Ameipi padopon, laso aputhak nangli ahin pen Karbi arat aphan pilo message pi ingtung ke? Oh, Karbi arat aphan message ke lahai lo, je non mo pen ilitum kachethan song thaksi di, isi isi pensi nane D.El.Ed along sitame ilitum Karbi MIL longlo, Gunotsav along sitame longlo, lapuson athak longponbomlo, lasi kadokave cherap chitura klemdun nang, klemdun nang, ilitum non MIL longponpo la class 9, class 10 mate sirkep kep along anta, laso pen aphi sitame non APC along, APC along pusitame haladak non amat ke MIL kedo ke, MIL kepon ke Assam government atum ke pason thomvet, isi abangke Boro alam, isi abangke Ohomia alam, isi abangke Bangali alam. Lake thom ansi ponchot. Laso ateng pen hai di ilitum Karbi alam sitame APC atum aphan choningridun nangji la. ningkan 1957 aningkan si Karbi Lammet Amei amahang pathekpondet pen non ningkan 53 plengkaikailo. Karbi Lammet Amei arta. Bonta ilitum ningkan isek ameipi kebi along ke ningkan 28 la. Athema ada la. Lahai ilitum mathapon pangchingpon-ik nangpo. Chematha thule thoi nang, rui thule thon nangkoklo to. Lapen kopi abidi pensi labangso non aningkanvang ilitum ningkan isek ameipi kepadoponji aphan bor-ipon nangkokji. Lahai alam ta chingvai chingsaipon nangpo. Lasi non la ingdeng 28 ningkan isek ameipi Karbi Lammet Amei, labangso ameipi dak Borchan along padopon-iklo. Dak kikim kerak adim abang ke langmejotlo puthot sita ilitum aro arim kadure pen ajok nangkerapdun, ning nangkerungdun armu aro arim atum penta nangkedun jum tom asonsi thekdamlo. Lasi neli mathadam atenglo pulotangte keklem kedam kematha le kadure dam kali dam kalilo ma pulo. Athema pining labangso ingdeng 28 ningkan isek ameipi asai angdeng along, sai angdeng kedengpon abang abangke isi kemesen nangtheklo. Kepha alohi, alohi sarpo atum do-an atum aphanta kephapon ta mesenlo. Bonta labangso kemesen asai angdeng kedengpon along ilitum rat atum, Karbi akhei atum ko-an loma ardi kepiponji labangsi kelangdam-ik nangji. Neli ta halaso ningkan 96, kali, ningkan 2004 aningkan Recho Hidi Rong Teplong Aklam along kepadopon haladak neli un-an abangke bor-iponlo, armu kachetong lapen aro arim atum kachetong lapen pharman bangphu atum kachetong, kapachetong-oji aphan kabor-ipon neli kachethekdamlo. Ateng melo pulotangte halabangso ahut neli Karbi Anglong Autonomous Council along EM hisap, EM education in charge hisap neli kedodun ahut alam-iklo. Lasi neli langdam-etlo, Karbi Anglong Autonomous Council pen akerap do pulotangte ilitum jakong ta longponji lapen labangso Lammet Amei ta ardi dojot pen, palangmejot pen ilitum klempon un, klemdampon un pu labangso angthek abang abangke neli longpon-iklo.